Оҕолор, эһиэхэҕэ анаан Былатыан Ойуунускай «Дьурулуйар Ньургун Боотур» олоҥхотун кылгас ис хоһооно. Былыыр-былыр күлэр күөх салгыннаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкэр куйаас тыыннаах күндүл күнүс дойду баара эбитэ үһү. Үөһэ дойдуга үс киис кыл тириититтэн тигиллибит, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүт-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон олорор. Үрүҥ аар тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Адьаны Сиэр Хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууннардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, атын үгүс аймах-билэ дьонноох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, алаҕаркаан тэтигэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Ол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит. Сайдалыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан, аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа Баай Хотун олорбуттар. Саха саарын тойон Сабыйа Баай Хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах Күн Дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буола улааппыт. Силлиэ түспүт, холорук ытыллыбыт барбатах балык миинин курдук барык-сарык халлааннаах, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду баара эбитэ үһү. Бу дойдуга сирэйин ортотугар сиикэй эт бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьаба айахтаах, соҕотох үүттээх сорҕо муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх адьарай уола аҥардастыы аатыран олорбут. Кини балта түптэ кутурук тутум тэллэх дэйиэ тыҥырах кыыс оҕо кыскыйдаан куобаара. Абааһы бухатыыра уот уһутааҕы туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан, ат самыытыгар быраҕаат хам курданан кэбистэ, суол соҕотохто аллараа дойдуга субурус гынан хаалла. Ол кэннэ сири көрдөрбөт силлиэ буурҕа буолла, күлүк көстүбэт туман оргуйда, тоҕус дохсун холорук түстэ. Туйаарыма Куону убайдаата урубайа күн дьирибинэ быыһыы барда, ол гынан баран абааһы уолун албаһыгар киирэн биэрдэ. Кини кэнниттэн үс үүт бүтэйи үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыр туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн аллараа дойдуга бүтүн уҥуоҕа урусхалланан өлөн хаалар. Үөһэ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр биилээх, алта былас дараҕар сарыннаах Дьурулуйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга күн дьону көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы аны кини барар. Дьураа ат барахсан Дьурулуйар Ньургун Боотуру аллараа дойдуга чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр тириэрдэр. Айыы дьонун араҥаччылааччы Дьурулуйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһин атамаана уот уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибили кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тоҕо хаамтылар. Икки бухатыыр үс дойдуну уу курдук аймаатылар, сирин-уотун, отун-маһын үлтү кэстилэр. Ый 30 хонугар тэбис-тэҥҥэ эристилэр. Эт бэйэлэрэ элэйэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ сандалыйан бардылар, сүүс сүүстэриттэн өйөһөр буоллулар. Ыксал буолбутугар Дьурулуйар Ньургун Боотур аҕаһын Айыы Умсуур удаҕаны, Уот Уһутаакы балтын Кыыс Кыскыйдааны көмөҕө ыҥырдылар, көрдөстүлэр, ааттастылар. Инитин быыһыы Айыы Умсуур удаҕан бытырыыһа дьиримнээн тиийэн кэллэ. Ньургун Боотур бухатыырга аптаах кымньыыны уунна. Ону ылан Ньургун Боотур абааһы уола Уот Уһутаакыны үлтү сынньан үөдэн-таһаан оҥордо, инитин Үрүҥ Уоланы өлбөт мэҥэ уутунан тириэрдэ, туналҕаннаах ньурдаах Туйаарыма Куону быыһаан ылла, хараҥа хаайыттан таһаарда. Үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ Уолан обургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ.